chi, a chroeso arbennig i'n stafell chi yn y fan yma. Fel chi'n gweld, mae lot fawr o bapurau dy fi ar y bord. A dwi'n treol wneud rhyw gymaint o waith yn yr ystafell hon. Cofiwch, dwi yn treulio dipyn o amser yn mynd o amgylch yr ysgol hefyd i weld sut mae'r ysgol ei hunan yn rhedeg. Nawr, mae lot ohonoch chi, dwi'n siŵr sydd yn edrych ar y fideo yma, yn meddwl dod i ysgol Dyffryn Teifi. Wel, mae yna groeso cynnes i chi yma. Mae'n ysgol gartrefol, mae'n ysgol hapus, mae'n ysgol lle ni gyd yn nabod yn gilydd. A mae'n ysgol hefyd lle mae yna groeso bob amser i chi os oeddech chi eisiau gweld i gnoco'r y drws a dod mewn yma. Yn ystod y fideo yma, byddwch chi'n cael cyfle i weld yr ysgol a'r waith. Gweld y disgyblion i chi ni adnabod nhw falle wrth i'n gweithio yn galed. A mae yna ddigon o amrywiaeth yma, mae yna ddigon o weithgareddau yma ar wahân i fod yn yr ystafell ddosbarth. Felly, mwynhewch y fideo. Yn Rhifau, right. Beth oedd ei ffydd nhw? Beth oedd nhw'n credu ynddo? Beth oedd y teitl o'n ei ddod i'r pab oedd y pennaeth Eglwys Rhifau? Rwy'n dod yn Iwan. Rwy'n hoffi'r ysgol yn llawer. Hoff bwnc fi ydi Cymraeg. Diddordebau fi ydi beicfodir, pildroed a pysgota. Beth yw dy diddordebau ti? Gwydbwyll. Wyt ti'n chwarae llawer o fe? Ie, chwarae drws Cymru. Wyt ti? Dwi'n siarad Cymraeg gyda. Mae'n rhywbeth. So ydy yn gwrs canlan yn beth ydyn. Beth ydyn nhw'n neud yn gwrs canlan? Dysgu sut i dysgu Cymraeg yn well. Mae brawd a chwaer da fi. Mae brawd yn ysgol hwn a mae chwaer yn coleg. Ti'n mwynhau yn yr ysgol? Ydw. Beth ti'n hoffi wneud fwy yn yr ysgol? Technoleg? Beth chi'n neud yn technoleg nawr de? Coginio. Beth yw'r cynwysion ti wedi rhoi yn do e? Flwr, coconut, menyn a siwgr. Pwy oedd yn mitio fe enod o ti de? Mam a dad. Beth arall ti wedi bod yn neud yn y gwersi coginio de? O'n i wedi gwneud salad ffrwythau ffres. Wyt ti'n coginio llawer bita? Na, dim. Lwcus bod fi'n gallu dysgu nhw nawr. Reit, beth sydd gyda ni nawr fan hyn yw llafn llif-dyngo. Chi'n gweld e? Wedi torri mas. Na'r te. Fi gofyn cwestiwn wrth beth fi'n torri yn y gwylio. Mae fi'n torri wrth bod fi sy'n ei glan. Ond fi'n torri sy'n ei ti'n mynd. Na, chi'n gofyn trwy'n gyda.
gwersi Cymraeg a Saesneg a un iaith newydd hefyd, sef Ffrangeg. Beth glywch chi hwnna? Ni wedi Bwdygr. Petica Bwdygr. Beth so? Bwdygr, Bwdygr. Gwell, Rodri. Petica Bwdygr. Carys? Petica Bwdygr. Da iawn. Thickly frequented, these places. Can you guess? Ivan? Use a lot. Use a lot. Very, very good. What made you, how did you guess that? Think of another word that's similar. Think of another word. Frequently. Frequently. Alors, ici, c'est l'Angleterre. Et là, c'est le Pays de Galles. Et vous habitez au Pays de Galles, oui? J'habite Pentrefryn. J'habite? Pentrefryn. Ok, d'accord, j'habite... Jean, où habites-tu? J'habite Panamera. D'accord. Tian, où habites-tu? J'habite Crossen. J'habite Crossin. Adam, où habites-tu? J'habite Llanfairpwll. J'habite Llanfairpwll, très bien. Bwyd yn blasu lew. hanner y llun. Wel, mae'n iawn. Os ydym yn guddio hanner y llun, a dyn nhw'n helpu? Ni'n gwybod bod on yn 90 achos bod fi wedi rhoi sgwar. A fi'n gofyn faint yw'r ongl arall. Beth byddwch chi'n gweud bod chi wedi dysgu? Beth dysgais di eseriol? Enwau'r cestyll. Rhaid, enwau. A ble mae'r cestyll? Reit, beth dysgais di? Bod llawer o cestyll yn hynny. Reit. A nes i syni, pan nes i edrych di Sul, ffindies i fe. A ni'n edrych, fel wel, mae'r holl gestyll yma, rhai o'n i ddim erioed wedi clywed sôn amdano. Coran. Y Coran. Dyna